Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 19 January 2022. Okondedwa, lero ndi tsiku namba 7 limene tikhalebe tikupitiriza kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti kukhala munthu woyenda ndi Mulungu ndi wochita zolungama nthawi zonse. Okondedwa, phunziro la lero, phunziro namba 8, lichokera pa Genesis 41. Genesis 41 ili ndi mavesi 57, komano tidzingona pang'ono-pang'ono moduladula malingana ndi fundo imene tikhoza kuiona pamenepo. Ameni. Okondedwa, kungoti tingowerengako pang'ono chabe, ndidzawerenga verse number 1 kulekeza verse number 14, imene kufotokoza za mmene Farao adalotera maloto ndi kuti Yosefe akakumane naye maso ndi maso. Mchichewa cha lero malemba akuti, patapita zaka 2 za mtunthu, Farao analota atayimirira m'mbali mwa mtsinje wa Nailo, ndipo anangoona ng'ombe zazikazi 7 zooneka bwino ndi zonenepa zikutuluka mu mtsinje muja ndi kuyamba kudya msipu wa mumawango. Kenaka ng'ombe zina zazikazi 7 zosaoneka bwino ndi zowonda zinatulukanso mu mtsinje wa Nailo, ndipo zinayimirira pambali pa zija zimene zinali mphepete mwa mtsinje uja. Ndipo ng'ombe zosaoneka bwino ndi zowonda zija zinadya ng'ombe zonenepa zija. Kenaka Farao anadzidzimuka. Posakhalitsa anagonanso ndipo analota kachiwiri. Analota ngala 7 za tirigu za thanzi labwino zitabala pa phata limodzi. Kenaka ngala zina 7 zinaphuka. Izi zinali zowonda ndi zowauka ndi mphepo yakummawa. Ngala zowonda zija zinameza ngala za thanzi ndi zonenepa zija. Farao anadzidzimuka ndipo anaona kuti anali maloto chabe. Mmawa Farao anavutika mu mtima, kotero anayitanitsa amatsenga ndi anzeru onse a mu Igupto. Iwo atabwera, iye anawawuza maloto ake, koma panalibe ndi mmodzi yemwe amene anatha kutanthauzira malotowa kwa Farao. Ndipo mkulu wa opereka zakumwa anati kwa Farao, lero ndakumbukira kulephera kwanga. Paja nthawi ina Farao anatipsera mtima antchito akefe, ndipo anatitsekera mndende nyumba ya mkulu wa alonda. Tsiku lina tonse awiri tinalota maloto, ndipo loto lililonse linali ndi tanthauzo lake. Tsono momwemo munali mnyamata wina wa Chiheberi, wantchito wa mkulu wa alonda. Ife tinamufotokozera maloto athu, ndipo anatitanthauzira malotowo. Munthu aliyense anamupatsa tanthauzo lake la loto, ndipo zinthu zinachitikadi monga mmene anatitanthauzira. Ine anandibwezera pa ntchito yanga, ndipo winayo anapachikidwa. 14 lomaliza. Choncho Farao anamuyitanitsa Yosefe, ndipo mofulumira anabwera naye kuchokera mdzenje muja, ndipo atameta ndi kusintha zovala anapita kwa Farao. Ameni. Okondedwa, monga tione mchaputala chonsechi mwa magawo alero, mutu umene tiuphatikize ndi mutu waukulu tikuyendera uja nkuti zimatheka nthawi zina kuti pamene mukuyenda ndi Mulungu, zinthu zina zimene mudapempha sizibwera mu nthawi imene inuyo mumafuna, ndipo zina zimalephereka osachitikanso. Ndikuti chani? Zimachitika ndithu, okondedwa, pamene inu mukuyenda ndi Ambuye, kuti zina zimene inuyo mukhoza kuzipempha kwa Mulungu sizibwera mu nthawi imene inuyo muli desperate kuti zinthuzo zibwere, ayi. Ndiponso zina zimene inuyo mwazipempha ndi kuzifuna kuti mukhale nazo sizitheka ndithu kuti mukhale nazo, zimalephereka. And zikalephereka kapena zikapanda kubwera mu nthawi imene mukuzifuna, sizitanthauza kuti inu mwaleka kuyenda ndi Ambuye, ayi, koma kuti paja mukumbuke kuti timayendera chifuniro cha Mulungu osati chifuniro cha munthu. Ameni. Alipo wena pano amene adapempha zina zake ndipo akufuna china chake chitachitika mwachangu kwambiri zedi, koma ndi programu ya Ambuye sizili choncho. Moti ndikuyankhula pano ndi munthu wokhumudwa kwambiri zedi. Ndimafuna zidachitika izi sabata yatha, koma sizinachitike. Mulungu ndiye kuti kulibe, Mulungu ndiye kuti wanditaya. Si choncho. Muli mu programu ya Ambuye, achimwene, chemwali, muli mu programu ya Mulungu. Mulungu sachita phuma monga inu mukuchita phuma, ayi. Mulungu ali ndi nthawi yake yoyenerera. Zina tikhoza kuzipempha, sizichitika mnthawi imeneyo. Zina tikhoza kuzipempha, sizidzachitikanso. Mulungu ali ndi zofunika kwambiri zedi, zofunika ife takhala nazo zoposa zimene ife tikuganiza. Ameni. Okondedwa, langizo langa ndi: koma muzonsezi musataye mtima. Inuyo sungani lonjezo la Mulungu pa moyo wanu, sunganibe mphatso imene Ambuye adakupatsani, ndipo mulimbikebe pa chimenecho. Chonde musakhumudwe ndi kumuleka Mulungu ayi. Dziwani kuti mukuyendera pulogalamu ya Mulungu, osati yanu kapena ya munthu wina ayi. Ameni. Musakhumudwe kuti zinthu sizikuchitika monga mmene inu mukuganizira kapena ndi mmene inu mukufunira. Ndimati ndikukumbutseni lero lino, mukuyendera pulogalamu yakumwamba, osati pulogalamu yanu kapena pulogalamu ya wina wake ayi. Munthu amene amayenda ndi Mulungu, ndiye kuti otsogolera ndi Mulungu, mwini ulendo ndi Mulungu, mwini zonse ndi Mulungu. Ifeyo ndife olengedwa wake ndi otengedwa m'manja mwake. Ndi chifukwa chake zimene iye wavomereza ndi zimene ife timalandira, zimene iye watipatsa ndi zimene ife timalandira. Timakhala mchimene Mulunguyo wanena kuti tikhala chimenecho. Ndimafuna ndikuthotholeni pa maganizo onena kuti ndinu wamkulu posa Mulungu. Aa, si choncho. Tikampempha Mulungu, Mulungu nkuchita, ndiye kuti wamtikonda, andi chimenecho amachichita popeza kuti chili kale mpulogalamu yake. Mulungu sadzabweretsa chachilendo moyo wanu chimene sichali mpulogalamu yake ayi. Ameni. Timayendera kufuna kwa Mbuye, ichi mudziwe. Mutu umenewu kubwera bwanji, abale wanga? Mugawo 1 lakuona mawu a Mulungu amene apezeka pa Genesis 41 iwa, Baibulo kunena mu verse number 1: patapita zaka 2 za thunthu kuchokera pati? Kuchokera paja pamene uja anali mu ndende natanthauzidwa ndi maloto ndi Yosefe, wachokamo, wakambogwira ntchito yake. Patapita 2 years osamkumbukako Yosefe ayi. Ndi patapita zaka 2 za mthunthu, Farao adalotanso loto, limene loto ili tsopano ndile likamtulutsa Yosefe mudzenje muja. Yosefe anakhala akudikirabe kwa zaka 2 ali momwemo mundende, atasungabe mphatso yake yakumasulira maloto, atasungabe ubale wake ndi Mulungu. Atalota loto Farao, lidafunika munthu kuti atanthauzire. Anzeru a mu Igupto zidawavuta. Pamene tsopano uja woperekera vinyo akukumbukira nkunena pamawu pamaso pa Farao: "Farao, pepani, kusoweka kwa otanthauziraku kwandikumbutsa mzaka 2 zapitazo paja mudatipsera mtima nkutika ife mundende. Tili mmenemo tonse awiri dalota maloto ndi mzanga uja adapachikidwa woperekera buledi pamaso pano. Maloto athu titamufotokozera wina mnyamata Mheberi amene ali mmenemo, adatitanthauzira, ndipo wina aliyense zidamuchitikiradi monga mmene mnyamata amene adatanthauzira." Zakuti adamupempha kuti akanene mlandu wake sadaneneponso, adankapa nkhani yokhayo. Farao akuti, "Mwachangu kamtulutseni abwere kwa ine." Ameni. Okondedwa, ndimati ndikuwuzeni lero lino, zilipo zina mukhoza kufuna monga mmene Yosefe adafunira kuti mkulu iwe tapita, ukapita ukandikumbukire. Sadamkumbukire kwa zaka 2, palibe chidachitikapo. Koma Mulungu adachita kena kake kamene kadapangitsa kunena kuti mkuluyi atulukebe Yosefe akakumane yekha yekha ndi Farao. Kalipo kalipo kamene kadzapangitsa moyo wanu kukafikira ku chimene Mulungu adanena. Chimene inu mungachite ndi kusungabe chimene Ambuye adakupatsani. Musakhumudwe naye Ambuyeyo. Ndimati pamenepa bwanji tibwerere mbuyo pang'ono ndikukumbutseni kunena kuti mmene Yosefe amapatsidwa maloto akuti adzakhala wolamulira, anali ndi zaka 70. Anali ndi zaka 70. Wayenda mu zimenezi zaka nkumapita, wadutsa muziyangoyango, apa ali mundende. Mundende muja wakumana ndi wina, nampatsa kutanthauzira kwa maloto ake, nampemphako, mkulu iwe ukandikumbukire. Osamkumbuka mpaka nakupita zaka 2. Yehova muzonsezi amadziwa. Koma mupeza kunena kuti pa verse number 46, pamene tsopano watanthauzira maloto Yosefe, wayambadi kukhala mchimene Mulungu adanena, kukhala wolamulira mu dziko la Igupto, nkuti Yosefe anali ndi zaka 30. Baibulo likuti Yosefe anali ndi zaka 30 pamene anayamba ntchito kwa Farao, mfumu ya ku Igupto. Ameni. Ndikufuna ndinene kuti chani pakukamba za nthawi imeneyi? Mukupirira, mukupirira, mukudikira, ndi mmene muli mphamvu ndi chipambano cha ana a Mulungu. Osadya mfulumira. Ndikudziwa masiku ano tikuphunzitsidwa zinthu zoti zichitike mwachangu, pompopompo, ayi, zimatere apa, zimatere apa, zimatere. Koma pulogalamu ya Ambuye simayenda choncho ayi. Mulungu amayendera zimene iye adakhazikitsa ndi kukonza. Ukonzekeretseni moyo wanu kukhala wopanda phuma ndi womvera Mulungu moona mtima. Zimene zikuthandizirani, simukhala munthu wokhumudwa. Muyendere pulogalamu yakumwamba. Alipo ambiri amene apatsidwa masomphenya, akuona ngati kuti masomphenyawo achitika lero ndi lero. Ayi, phuma limene lili likulakwitsani, likupiritsani kutchire. Muona ngati Mulungu sakuchita. Dikirani pamaso pa Mulungu. Andi njira imene Mulungu amatsatira si njira imene munthu amaganiza. Ndimati ndikuwuzeni, ngati chili chimene Mulungu wanena, chidzachitikabe basi. Yosefe amafuna kuti mwina akhoza kukanana ndi Farao kudzera mwa mkulu uyu amene amaperekera zakumwa pamaso pake, koma Mulungu pulogalamu yake sidali choncho. Pulogalamu ya Mulungu idali yonena kuti Yosefe adzakumana ndi Farao, Faraoyo akalota maloto zikabalalitsa, mpamene akamtulutse Yosefe mdzenje. Ameni. Muli ndi nthawi yanu, muli ndi nthawi yanu imene Mulungu adakonza. Mukudziwa chimene mmachiyembekeza kukhala ngati yankhochi, Mulungu angochiyika ngati popondera. Mulungu adalola kuti Yosefe akakumane ndi mkulu uyu woperekera vinyo mdzenje la Farao, kuti pakangokhala ngati popondera, osati ngati njira yotulukira Yosefe mdzenje ayi. Moti mwina anthunu mwatangwanika ndi popondera chabe, mwayesa ndezenzeni. Ayi, dekhani. Chimene Mulungu wakonza ndiye chachikulu. Okondedwa, adakati atuluke Yosefe chifukwa cha mkulu uyuyu, sakadakhala mkutheka molamulira. Koma no, chimene Mulungu amafuna nkuti zibalalitse Farao, kuti zikambalalitse Farao, Yosefe akapereka yankho zilumikizane ndi mawu aja adanena kuti amuyike kukhala wolamulira. Nkutheka adakatuluka chifukwa cha mkulu uyu, sakadakhala wolamulira. Phuma limeneli likuluzitsani zinthu. Okondedwa, tadekhani, mukhale chimene Mulungu akunena. Chimenecho chidzakufikitsani pa loto limene Yehova adakupatsani. Ameni. Musamakhale ndi nthawi yomakonda kuyang'ana zaka, hey, motere ayi. Ziwuzeni daily, ndili mu pulogalamu ya Mulungu. Ameni. Ndili mu pulogalamu ya Mulungu, ndili mu pulogalamu ya Mulungu. Ambuye ali nane. Zilibe kanthu awo akhoza kundiyiwala, mwina izi mpopondera chabe. Mukudziwa chani, abale wanga? Ena amene mudakumana nawo, nkupatsa nawo moni, nkucheza nawo, ndi amene adzakhale njira yakuti mukafikire pena adalola Mulungu. Mungokumana, kukudziwani kokhako njira yachikulu kwambiri. Adzakupulumutsani pena, adzakufikitsani pena, adzakuperekezani pena. Kukudziwani kokhako nchinthu cha mtengo wapatali kwambiri zedi. Sikuti iwo ndi amene akutandire, koma nyengo yake ikadzafika, Mulungu sasowotuma. Ameni. Chachiwiri ndi chokondedwa, mu chapter chomwe cha 41 wabwera Yosefe. Farao akumuuza mawu, "Ndamva kunena kuti iweyo umatanthauzira maloto." Yosefe akukana, akuti, "Iyayi, sindine koma Mulungu." Amene pa verse number 15 Farao anati kwa Yosefe, "Ndalota maloto ndipo palibe amene watha kunditanthauzira. Tsono ndawuzidwa kuti iwe ukamva loto umadziwanso kulimasulira." 16 Yosefe anamuyankha Farao kuti, "Sindingathe, koma Mulungu apereke yankho limene Farao akufuna." Ameni. Akuonetsa kudalirabe Mulungu. Ichi nchimene chikusowa pamaso pa anthu lero. Ndimveni nonse amene muli ndi mphatso, amene Mulungu amagwiritsa ntchito, munafunika mutayendabe ndi Mulungu, mutadzichepetsabe pamaso pa Mulungu monga Yosefe akuchitira. Wayitanidwa ngati munthu amene ambiri akuyembekeza kuti mwa Yosefe ndi mmene mutuluke yankho. Ndipo mutati muone, akambakale zabwino za Yosefe, akambakale zikuluzikulu za Yosefe, ameneyo amatere, ameneyo amatere. Ndi akumufunsa Yosefe, "Ndauzidwa kuti iwe umatha kutanthauza." Yosefe akuti, "No, sindingathe mfumu, koma Mulungu apereke tanthauzo la loto limene Farao ali nalo." Akudzichotsamo ndi kuyikamo Mulungu. Okondedwa, kudzichepetsa kotere kunafunika mwa Mkhristu wina aliyense, mwa mtumiki wa Mulungu wina aliyense, mwa mneneri wina aliyense. Okondedwa nonse amene mukutumikira, tandimvani, sindinuyo ayi, ndi Mulungu. Dzitchulani, ndi Mulungu wachita izi. Kaya anthu akuchiritsidwa pa utumiki umene muli nawo, sinuyo ayi, ochiritsa ndi Mulungu. Panokhanokha mulibe mphamvu yakuchiritsa, panokhanokha mulibe mphamvu ya uneneri, panokhanokha mulibe mphamvu yakulalikira bwino, panokhanokha mulibe kuthekera, koma ndi Mulungu amene amachita zimenezi. Mudzipanga acknowledge chimenechi nthawi zonse. Amene ndaonapo ine timaumbona anthu ena opanga praise abusa, opanga praise a prophet, opanga praise a prophetess. Si choncho iya, awo ndi anthu paokha sangathe. Tidzilemekeza Mulungu. Ndiponso ino atumiki anzanga, tamadzichepetsa. Ndife oyitanidwa chabe, tikugwiritsidwa ntchito chabe ndi Ambuye. Tamanenani, ndi Mulungu amachita izi, sindine iyayi. Nanenso ndimafuna kuthandizidwa ndi Mulungu amene amene oyenda ndi Mulungu amalemekeza Mulungu. Oyenda ndi Mulungu sakhalira mpando wa Mulungu ayi. Oyenda ndi Mulungu amadzichepetsa. Yosefe akudzichepetsa. "Farao, sindingathe, sindine dolo ine ayi, sindingakweze dzina langa pakumasulira maloto ayi, koma ndi Mulungu amachita zimenezi. Sindingayiwale chimenechi, amachita yekha ku Mulungu." Inunso mmatero? Atumiki amene mmawatsatira amatero? Ndimati ndikuthandizeni, abale wanga, mtumiki wina aliyense wa Mulungu adzikulozerani kwa Mulungu, asamakulozereni kwa iye mwini. Ngati akukulozerani kwa iye mwini, akulakwa, chifukwa mukapembedza iyeyo mwapembedza fano. Yosefe akunena, "Farao, ngakhale anthu akundipopa, ngakhale anthu akukamba zochemerera ine, koma sindingathe, koma Mulungu apereke tanthauzo la loto limene Farao akufuna." Amene moyo umenewo ndi ofunikira, abale wanga, ndipo mudziukhala tsiku ndi tsiku, kulemekeza Mulungu pa zake za Mulungu. Ameni. Kanthu kena, okondedwa, nkunena kuti Farao atafotokoza maloto monga mmene tinawerengera poyamba paja, Yosefe anamvetsera mwachidwi, ndipo kenako Mzimu wa Mbuye anampatsa kuzindikira, ndipo Yosefe akupereka nzeru pa verse number 25. Ndipo Yosefe anati kwa Farao, "Maloto awiriwa ndi ofanana ndipo ali ndi matanthauzo, ali ndi tanthauzo limodzi. Mulungu waulira Farao chimene ati achite. Ng'ombe 7 zabwinozo ndi zaka 7. Ndipo ngala zisanu ndi ziwiri zabwinozo ndi zaka zisanu ndi ziwiri. Kutanthauza kwa maloto nkumodzi: ng'ombe zisanu ndi ziwiri zowonda ndi zosaoneka bwino zimene zinatuluka pambuyozo, ndiponso ngala zisanu ndi ziwiri zachabechabe zowauka ndi mphepo yakummawa zija ndi zaka zisanu ndi ziwiri za njala. Tsono ndi monga ndafotokozeramu kuti Mulungu wakuwuziranitu zimene adzachite. Zaka zisanu ndi ziwiri za zokolola zochuluka zikubwera mu dziko lonse la Igupto, koma zidzatsatana ndi zaka zisanu ndi ziwiri za njala. Chakudya chochuluka cha mu Igupto chija chidzayiwalika, ndipo njalayo idzawononga dziko. Zakudya zochuluka za mdzikomo zija sizidzakumbukirikanso, chifukwa njala imene iti idzabwereyo idzakhala yoopsa. Popeza kuti malotowa aperekedwa kwa inu mfumu kawiri, ndiye kuti Mulungu watsimikiza kuti adzazichitadi zimenezi posachedwapa. Ameni. Tanthauzo la loto ndi limenelo mochokera kumwamba. Mmene Yosefe amakamba izi pamaso pa Farao, nkuti pali bata lalikulu. Chimene ndafuna ndikuonetseni ndi ichi, zakuti zaka 7, zaka 7 tikamba kutsogolo, komano ndimafuna ndinene kuti Mulungu akamagwiritsa ntchito wana wake, dziko lapansi limakhala chete. Yemwe uja amene anali pansi kwa dzenje pano akupereka matanthauzo. Ngakhale anali mkati mwa dzenje, mwa iye munali chachikulu kwambiri zedi. Ndi chimene unena kuti chimene chichi musaphe, musachitaye, musanyanyale, chigwiritse mbeni ntchito. Ngakhale mudakhala kwina kulikonse, kaya ndi kuti kaya ndi pati, chimene chili mkati mwa inu, chimene adayikamo Mulungu, sungani, samalirani, tetezani, kakamira mmene Ambuye nacho chimenechi, chifukwa tsiku lina chidzakhazika wanthu bata pakamwa panu padzatseguka ndi kumayankhula ndinu nokha basi. Ameni, aleluya. Ndipo atapereka tanthauzo limeneli, lidali loopsa kwambiri zedi, limene anthu samaganizako. Mukudziwa chani? Ngati pali kulakwitsana masiku ano, ndiye ndi nkhani yotanthauzira maloto. Ndimafuna ndikupempheni akuluakulu, mukalota maloto musamakhale ndi phuma, muzikhala kaye ndi nthawi yakuti mupemphere kuti Ambuye akupatseni kutanthauzira kwake. Chifukwa kuganiza kwanga ine ndikuti mmene zidalili ng'ombe zikudyana apa, adali ndi maloto amenewa kuti auze anthu opemphera lero lino, kuti akakhala kuti matanthauzo aja woopsa kwambiri zedi, imene i satanic, izi nzotere, izi nzotere, malingana si mmene akuonera zinthu. Koma taonani kuti ng'ombe 7 zikutanthauza njala, zaka za njala kapena zaka za zokolola 7. Ng'ombe 7 zotanthauza zaka, malingana ndi mmene Mulungu adaperekera chimenechi. So pa maloto si nthawi zonse zimene amagwirizana ndi maganizo anu ayi. Maloto akabwera nasautsa mtima wanu, khalani ndi nthawi yakugwada ndi kupemphera: Ambuye, ndikapanda kudziwa zimene zizi ndikuti ndiwonongeka, mmandipatsiranji tsono? Mulungu, patseni kutanthauzira kwake mwa njira ina iliyonse. Kamuuza ine, kamutuma wina andiuze, bola ine ndimve kuchokera kwa inu kuti kodi muti chani pa maloto amenewa. Musamakhale ndi phuma pa maloto ayi. Zina zimene mukuziona nazipatsa maganizo anu sindizo zimene Mulungu akunena iyayi. Ameni. Tandimvani, achulukirenji wanthu tsono amene mwina amangopereka tanthauzo la zinthu nasiya pomwepo, osapereka yankho lake. Koma Yosefe sakutero. Yosefe akupereka nzeru zozama zimene Farao anafunika atsatire. Pa verse number 33: Tsono Farao apezeretu munthu wozindikira ndi wanzeru, ndipo amuyike kukhala woyang'anira dziko lonse la Igupto. Asankhenso akuluakulu a dziko lino. Iwowa azitenga ndi kuyika padera limodzi la magawo asanu aliwonse a zokolola za mdziko muno mu zaka zonse zisanu ndi ziwiri za chakudya chochuluka. Iwo asonkhanitse zakudya zonse za mzaka zabwino. zikubwerazi. Pansi pa ulamuliro wa Farao, akuluakuluwo asonkhanitse ndi kusunga bwino tirigu m'mizinda yonse. Chakudya chimenechi chisungidwe kuti chidzagwiritsidwe ntchito mzaka 7 za njala imene ikubwera mu Igupto, kuti anthu a mdzikoli asadzafe ndi njala. Farao ndi nduna zake anagwirizana nawo malangizo a Yosefe. Choncho Farao anafunsa nduna zake nati, "Kodi tingathe kumpeza munthu wina ngati uyu amene ali ndi mzimu wa Mulungu?" Farao anati kwa Yosefe, "Pakuti Mulungu wakudziwitsa iwe zonsezi, palibe wina wodziwa zinthu ndi wanzeru ngati iwe. Iweyo ukhale nduna yayikulu mu dziko langa, ndipo anthu onse adzamvera zimene walamulira. Ine ndekha ndiye amene ndidzakhale wokuposa mphamvu, chifukwa ndimakhala pa mpando waufumu." Ameni. Loto lija limene adalipeza zaka 17, adi zaka 17, likukwaniritsidwa apa. Malemba akuti palibe wina, Farao akutero, palibe wina ngati iwe. Akumutchulayi ndi Muheberi, akumutchulayi anali mndende, akuti palibe wina ngati iwe. Ndiye kuti mmene amakhala mdzenje muja adali nchachikulu mu mtima mwake chimene mudalibenso mu Igupto. Musamadzionere pansi, abale wanga. Mukusunga zazikulu za muno, zikungolira nthawi zidzaonekere basi. Anthu akhoza kuzipondereza, anthu akhoza kuziletsa, koma nthawi yake ikati yakwana, ngakhale wokudana adzavomereza. Andimati ndikambe nanu, Mulungu pochita zake saona protocol ya dziko, ayi, ayi, saona ndondomeko za dziko zimatani, ayi. Farao apa adalibe nthawi yofunsa kuti kwanu nkuti, udabwera bwanji kuno, zidakhala bwanji. Akuti ya, iweyo ukhala wamkulu wa nduna zonse, ine ndekha ndikhala oposa iweyo poti ndimakhala pa mpando waufumu, koma anthu onse a mdziko langa akhala pansi pako. Akumnena mawu amenewo ndi Muheberi, sikwawonso kumene nkutheka ma traditions awo azaufumu samalola zimenezi, koma ichi nchimene Mulungu adachiyika. Chimene adachiyika Ambuye sichimalephereka ndi ndondomeko za dziko lapansi. Ena amene amakhala ngati akutchingatchinga, ayi, akungoyesayesa kutero chabe poti nthawi yake sidakwane. Nthawi yake ikakwana, zonsezi zidzadutsidwa. Musachite mantha, abale wanga, muli m'manja mwa Mulungu, ndipo Ambuye achita nanu modabwitsa kwambiri zedi. Ameni. Yehova achita nanu modabwitsa, Yehova achita nanu modabwitsa. Yenda naye, zimene adanena zidzakwaniritsidwa ndithu basi. Musafoke, Ambuye alipo, achita nanu. Sadzaonanso mudachokera kuti, ndinu ndani. Kudziko kuno ndimasankhana mitundu, kudziko kuno ndimachita zambiri zochitika, koma Yehova akati achita ndiye pakati pawo kudani, pakati pawo sakugwirizana nanu, amachitabe zake, anu kukhala chete. Mukuyendera pulogalamu ya Mulungu, musayiwale Yehova mpulogalamu yake inu muliko. Chanzeru mungachite, nkakamireni ndi kuyenda naye ndi kuchita zolungama nthawi zonse. Zazikulu zodabwitsa zikubwera pa moyo wanu pamene muyenda ndi Ambuye. Ambuye akudalitseni pamene mukulingalira mozama za gawo loyamba lotere la Genesis 41. Amen.